Sini mami kasih tahu ye. Nih ye, dia entu si Joni itu ladang duit sebenernya. Ya babenya orang kaya. Ntar kalau dia udah ditebus, enak kan? Nanti kita pasti dikasih duit banyak. Ntar lu berdua boleh minta apa aja. Tenang ya, sabar. Bener ya, Mi? Udah kurang ajar. Aduh, Po, masalahnya di rumah Aye entu lagi ada anak hilang yang lagi kelaparan tuh, kesian. Hilang. Anak hilangnya itu rambutnya keribo, terus warnanya orange. Iya. Kayaknya tadi ada di berita tuh tentang anak hilang. Orang tuanya tuh nyariin, Po. Anak hilangnya itu anak orang kaya. Terus katanya udah 1 minggu dia hilangnya, Po. Iya, Ayo juga tadi nonton di televisi yang ada sayembaranya kan? Iya bener. Siapa yang nemuin tuh anak bakal dikasih hadiah 100 juta. 100 juta? Duit semua tuh. Kagak tahu, dicampur sama upil kali. Ya iyalah, duit semua. Oke, gue tahu. Terus terang aja nih, gue sebagai anak orang kaya, tapi gue nggak betah tinggal di rumah. Habis papi sama mami gue pergi-pergi mulu, sampai sekarang nih belum pulang-pulang. Emang luar negerinya ada di mana sih? Di Uganda. Nengok kita orang tua namanya Idi Amin. Idi Amin. Siapa tuh? Sudah. Oh, Idi Amin aja nggak tahu itu. Idi Amin tuh abangnya. Idi Paman Genit. Waduh, so tau lu Joni. Idi Amin itu presiden Uganda yang kejem, mukanya hitam kayak lu begini, kayak pantat dandang. Terus lu kagak ikut orang tua lu tuh ke luar negeri? Wah, kemarin tuh pulang ke luar negeri ke Papua Nugini. Buset. Sampai sono gue di sono nggak betah, masa gue dikata jenglot. Ya, siapa ya? Ganteng bener, kayak maling tongtong. Iya, tante juga cantik kayak omas. Ah, ya ampun, pinter bener sih. Ya Allah, Joni masih inget sama tante. Ya inget lah, tante kan yang ngusir ayah. Rumah tuh ayah minta makan tadi siang nggak dikasih. Pelit banget nih orang. Jangan deket-deket ayah, ntar sangka lara hijau. Ayah nggak betah, ayah nggak mau ngikut-ngikut empok. Soalnya ayah udah betah tinggal di sini keluarga ini, keluarga Om Karli. Betul. Nih, ntar Joni mau apa aja ntar tante beliin ya. Beneran sesuai. Tante, mam, mam, mam. Ini masuk ke dalam, tante. Emangnya ini mesin giling manu gitu-gitu. Iya. Tante telep, telep. Joni telep. Kan blenderin, blenderin. Kayaknya mami lebih sayang sama Joni daripada sama kita. Joni enak bener makannya pakai disuapin. Iya, mentang-mentang ada si Joni. Tuh, mam, perhatian mami gede aja. Baju kain lagi dipakai. Tapi kan sekarang udah jadi milik Joni. Lagian kalau sendiri punya badan kecil. Aduh. Lu berdua jangan pada ngiri ngapain sama si Joni ya. Kesian Pan, dia kurang perhatian dari orang tuanya. Lagian anak kagak jelas bawa kesini. Wih, sembarangan keriting nih ngocehnya. Nggak jelas gimana? Lu kata gua mau ubah. Tante mama gimana? Uun bawain susu kesukaan susu kuda binang. Mbak Uun, Mbak Uun tuh baik banget. Mbak Uun cantik, kayak Wiro Sableng. Tujuannya mana Mbak Uun? Itu disedot, disedot. Langsung diminum. Oh, langsung diuyup ya? Uun. Kenapa kita kagak dibikinin? Masa peres? Aduh. Tentang ada si Jontong, susunya pere dulu. Iya, pere. Iya. Kebanyakan susu lidah lu bengkak kelut. Tadi nyela lu ya? Hah? Nih, udah ya. Nggak adil. Ayo aku laporin ya ame Kak Seto. Apa lagi sini, mami kasih tahu ya. Nih, dia itu si Joni itu ladang duit sebenarnya. Ya babenya orang kaya. Ntar kalau dia udah ditebus, Enak kan? Kita pasti dikasih duit banyak. Ntar lu berdua boleh minta apa aja. Tenang ya, sabar. Bener ya, Mi? Udah kurang ajar. Jadi belum kenyang sih. Oma bawain apel sama Joni. Sebenarnya oh sih, Joni udah kenyang Mama, tapi berhubung Oma bawa makanan jadinya Joni menghormati. Oh, Itu ya. Iya. Makan aja deh. Kelaparan ya. Enak ya? enak. Ambil. Masuknya daripada stres ya. Mending Oma masuk istirahat, tenangin diri ya. Cukup ayah aja dah. Nah. Joni! Joni! Jon! Buka dong ya. Tahu nih ah. Mana sih? Di calling si Oma. Ah, si Won pakai pergi lagi, si Joni juga paling main. Aduh, Mil, jangan-jangan kalau si Joni mainnya kejauhan, dia diculik orang lagi. Aduh. Rezeki kita 100 juta ambles. Udah si Joni diculik. Gitu sih. Bos. Bisa disayang. Aduh, Britney, Justin, Mami itu sayang. 100 juta. Bener. Yakin amat sih dapat duit 100 juta dari toko moceng. Ya iya. Si Joni itu kan anaknya kaya. Kalau kita bisa ngebalikin dia ke orang tuanya, Mami lo bakalan dapat duit 100 juta. Kagak usah. Hah? Bener apa kata Lagian juga, Mami ngurusin dia di sini udah keluar uang banyak buat beli makanannya dia, sepatu ya, sendal, baju, minuman, semuanya mainan yang dia mau. Kudu balik modal kan? Si Joninya, si Joni. Joni kenapa? Joni diculik ya? Iya. Emang yang mau ngelahirin? Oma shock. Oma udah dapat musibah masih sok aja. Bun, bukannya sok. Iya, barusan juga ayah tuh dia kejar si Joni sama temen-temennya. Tapi karena dia pakai mobil jadi kagak kekejar. Ya. Banyak. Ada titipan nih dari Joni, katanya buat Tante Mila. Kita baca ya, kita baca. Yang kencang, yang kencang. Baca, baca. Kalau